Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, kita ucapakan rasa syukur atau terima kasih kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala karena mana atas rahmat berupa pertolongan, hidayah, inayah, bidayah dari Allah, sehingga malam ini kita masih panjang umur. Allah beri kita pertolongan berkumpul di sini dengan niat dan tujuan kita menunaikan satu kewajiban ibadah, yaitu menunaikan, menuntut akan ilmu. Mudah-mudahan apa nang kita gawi ini dicatat oleh malaikat sebagai catatan ibadah dan digolongakan kita ni sebagai orang nang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kaya itu, sehingga terbawalah kebaikan-kebaikan kita itu kepada kedua orang tua kita, guru-guru kita, dan terlebih kepada Habibuna Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan apa nang kita gawi ini manyanangakan hati Habibuna Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan apa nang kita kerjakan ini mendapat ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi malam ini kita menyambung beberapa pengajaran yang disampaikan oleh guru-guru kita dahulu. Nang sampailah ilmu itu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya jaka kadada Rasulullah, kita kadada jalannya handak menuju ke hadirat Allah. Dan berkat daripada mereka orang-orang nang terdahulu, nang parak lawan Rasulullah, dan jasa daripada guru kita berataan, sampailah khabar atau pengajaran apa nang disampaikan oleh Rasulullah untuk jalan selamat menuju ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mana hidup ini, ujar ulama, dari Rasulullah, pilihan. Jadi hidup ini pilihan sebenarnya. Sejak kita dilahirakan ke dunia sampai kita berakal. Berakal. Kenapa kada sampai akil balig? Berakal. Karena orang akil balig, banyak aja akil balig, tapi kada beakal. Akalnya kada jalan. Arti kada berakal itu, makanya akal itu adalah salah satu syarat gugurnya datangnya kewajiban terhadap diri seseorang. Islam, balig, berakal. Walaupun inya balig, tapi kada baakal. Walaupun inya sudah balig, tapi kada baakal. Kada masuk. Jadi hidup ini pilihan. Sejak kita berakal, tumatan kita beakal, kita disuruh mamilih. Mau handak selamat, surang jua. Handak celaka, surang jua. Handak untung, surang jua. Handak rugi, surang jua. Surang nang mamilihnya. Jadi semuaan itu kadada jadi kerugian buat Allah dan buat Rasulullah, kadada. Mau handak bahujung surang jua, handak rugi surang jua. Mau handak umpat nang halal surang jua, mau handak umpat nang haram surang jua. Handak jadi baik, tasarah surang. Handak jadi kada baik, tasarah jua. Makanya sampai Allah pun baucap, firman Allah napa? Aku, jar Allah, tergantung sangka hamba. Han? Tasarah surang hidup ni. Mau handak umpat Rasulullah, tasarah. Kada handak umpat Rasulullah, tasarah. Mau handak umpat setan, ya tasarah. Mau handak manolak gawian setan, tasarah. Apapun nang kita gawi, dampaknya nang baik kita jua nang manerima, nang buruk pun kita jua nang manerima. Kada di dunia, kena handak di alam kubur. Kada di alam kubur, kena di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tasarah. Jadi kita ni pasrah aja sebujurnya, memandang aja. Tasarah pilihan. Itu pilihan ngarannya. Karena mana apabila seseorang tu berakal, makanya Al-Quran mengisahkan tentang orang-orang berakal ini luas. Banyak banar. Terlebih kita berakal untuk memahami apa nang disampaikan oleh Rasulullah, melewati para sahabat, melewati para tabi'in, sampai kepada guru-guru kita, sampai khabar kepada kita berataan. Jadi kita aja menyandang hidup ni kita. Makanya kita ini sebenarnya kada boleh mengeluh lagi. Karena Rasulullah sudah didatangkan ke dunia sebagai contoh, suri tauladan. Nang baik sudah sampaiakan sidin, nang kada baik sudah dilarang sidin. Dan turun jua sidin membawa Al-Quran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firman Allah disampaiakan jua sudah lawan kita. Bahkan kita disuruh beriman. Kaya apa lagi lawan Al-Quran? Beriman lawan Rasulullah itu artinya kita tuh jangan lapas pada dua nitu, jangan lapas dari Al-Quran dan Rasulullah. Di Rasulullah ada sunnah. Jadi kita menyudahinya hidup. Nah, Rasulullah sudah mengeluarkan itu tanda sayangnya nih Rasulullah lawan kita. Nang siang malam sidin memikirakan kita. Sudah tanda sayangnya Rasulullah, ditinggalakan sidin wasiat-wasiat. Ditinggalakan sidin pasan-pasan gasan kita berataan. Itu karena Rasulullah tu cinta. Cinta lawan kita ni berataan. Cinta banar sidin. Siang malam sidin memikirakan kita. Dan sidin baharap, sidin menunggu kita berataan. Sidin baharap kita takumpul lawan kita. Sidin itu nah handak banar takumpul lawan kita. Itu cintanya Rasulullah. Tapi ngarannya dunia, dunia, dunia nang penuh tipu daya nini, nang ini nang menghalangi kita. Seolah-olah apa nang disampaikan Allah tu kada benar. Seolah-olah apa nang disampaikan Rasulullah tu kada benar. Nah, di situ Rasulullah nang menangis, kadang sakit hati. Terbukti napa? Itu kekalahan diri kita. Kita urusan baik, urusan menyelamatakan, kadang barat banar. Tapi bila urusan kita, urusan keperluan kita, padahal hanya urusan dunia, oh, ngalih banar kita. Meninggalakannya ngalih. Itu ngarannya kita sudah kalah lawan nafsu dunia. Kalah ngarannya lawan nafsu dunia. Berarti kita masih mencintai dunia. Apa kita kada boleh cinta lawan dunia? Kada. Dunia ini kita cintai gasan kita mencari bekal. Kita bahkan berdoa minta panjang umur di dunia ini supaya banyak mencari bekal. Bukan berdoa minta panjang umur supaya napa, sibuk lawan dunia, kada. Dunia ini kita kada meninggalakannya, inya meninggalakan kita. Pasti kita ditinggalakannya dan kita pun pasti berpisah. Kita kada pacangan belawasan. Mau kada mau, bila kita kada meninggalakannya, inya meninggalakan kita. Itu sudah janji. Jadi dunia. Jadi kita ini kadang-kadang ketauhidan kita tuh jauh pada Allah. Sedangkan kita disuruh baiman lawan Allah Ta'ala, baiman lawan Rasulullah, baiman lawan apa yang dijanjikan Allah, ya Al-Quran. Tapi berat, berat banar. Ayo, mudah-mudahan kita dapat pertolongan aja pulang lah. Artinya urusan dunia itu kita kalahkan demi kepentingan urusan akhirat. Karena tujuan kita, makanya tujuan kita nang sebenarnya itu apa? Ulama ada memadahakan, hidup ni semuaan apa nang kita usahakan, kita pikirakan itu hanya janji aja. Contoh, kita handak begawi, dijanjikan aja dapat hasil. Dapat hasil dan kadanya itu kita kada tahu. Tapi sesuatu nang pasti di dalam dunia ini apa? Kematian. Di dunia ini nang pasti itu kematian. Dan ke mana tujuan kita? Tujuan kita bukan sakaratul maut. Sakaratul maut itu hanya pintu. Tujuan kita bukan kubur. Oh, tujuan kita akhirat, bukan. Tujuan kita kada akhirat. Tujuan kita kembali kepada Allah. Jadi bukan kita tujuan kita surga, itu hadiah. Setelah kita berjumpa lawan Allah, kita akan mendapatkan surga. Kalau kita kada berjumpa kepada Allah, kita pun akan diandak di wadah nang berseberangan dengan surga. Jadi kita ini nang ahli-ahli nerakanya ini kita ini. Kenapa? Karena kita sibuk lawan dunia, sibuk lawan urusan kita. Kita takutan mana meninggalakan urusan akhirat, takutan meninggalakan urusan agama. Nah, urusan keduniaan, tapi urusan apa? Urusan sorang, dikancangi lah. Jadi malam ini mudah-mudahan menjadi pengajaran dan taguran gasan kita berataan, bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini sidin ada meninggalakan sebuah jalan gasan kita menuju selamat dalam hal gawian-gawian hidup lah, gawian hidup. Jadi bab malam ini ada berkaitan dengan najis, nyaman tahu najis. Karena ini gawian-gawian kita kadang-kadang kita kada tahu. Kita banyak tahu hal supaya dunianya aja, tapi kita kada tahu tentang hukum. Lah, mengenai malam ini berkaitan dengan air mani. Bah, ya menjadi lah. Makanya urusan nih kita kadang-kadang banyu aja kada mengerti. Iyalah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغسل المني ثم يخرج إلى الصلاة في ذلك الثوب وأنا أنظر إلى أثر الغسل. متفق عليه. Jadi hadis ini sahih nang meriwayatakan daripada Imam Bukhari Muslim. Bukhari Muslim. Jadi kitab itu ada hadis kitab Bukhari Muslim. Ya, padahal itu dua orang. Bukhari, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari itu murid daripada Imam Muslim. Jadi antar guru dan murid ini nang ini nang maanuakan hadisnya. Jadi hadis-hadis, ciri-ciri hadis sahih lah. Dari Aisyah radhiyallahu an bahwasanya كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغسل المني. Rasulullah itu memberasihakan atau memandii, membasuh maniya, mani, air mani. Nyaman tahu lah. ثم يخرج إلى الصلاة في ذلك الثوب. Lalu sidin keluar melakukan sholat lah. في ذلك الثوب, lawan pakaian nitu. Nah, وأنا أنظر إلى أثر الغسل, sampai jar Sayyidah Aisyah, aku surang nang melihat bekas cucian itu. Jadi amun air mani lah takaluar lalu menempel di tapih atau di mana, najis lah kada, cuman diberasihi. Diberasihi itu air mani. Rupanya kahandakan banar, kada diberi bini lah, takaluar sampai ke tapih kira-kira. Lalu keluar berikit di tapih atau di mana, najis lah itu kada, cuman diberasihi, cukup dibasuh lah. Inya sebelum jadi air mani itu, makanya ada air mazi, ada air madi. Kenalin itu nang mana nang air mani, kaya itu nah. Kan itu aja kita punya kada tahu lah. Tuha sudah. Ya kayanya napa? Bacaan mandi banyak aja kada hafal. Tuha. Kan? Tapi urusan dunia lancar, urusan nang menyelamatakan mancalakakan sorang kada tahu. Ya nang rancak kisah tuh. Sangkan ulun jar ya lah. Limbah kaluar nintu, bah bahangkup ya lah, kadada ai mandi. Ada bacaannya lah. Ada jar guru. Ada bacaannya. Kada tahu, ada nang beranakan. Kada tahu, rukun mandi aja kada tahu. Kan? Rukunnya aja kada tahu. Apalagi banyu nang gasannya mandi. Kada tahu lalu. Kada tahunya. Berartinya benajis, yalah. Benajis balawasan. Benajis. Maulah kada. Karena mandinya kada beres. Kayapa handak baibadah? Kayapa ibadahnya handak diterima amun udunya kada benar? Kayapa udunya handak bagus sudah mun mandi junubnya ja kada paham? Ini banyak nang kada mengerti, ini banyak. Nah, air mani. ولمسلم, Dan menurut riwayat Imam Muslim pulang, laqad kuntu afrukuhu min saubi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farkan fayusalli fihi. Menurut daripada Imam Muslim, ujar Imam Muslim, sesungguhnya aku sorang, aku telah menggosok mani nintu benar-benar dari kain Rasulullah, jar sidin, aku nang membasuhnya. Nah, lalu jar Imam Muslim, farkan fayusalli fihi. Lalu beliau mengerjakan sembahyang menggunakan pakaian itu. Nah, ya. Jadi ada nang berpendapat, wa fi lafzin lahu laqad kuntu, apa, ahukkuhu yabisan bizufri min saubihi. Dalam lafaz hadis lain, riwayatkan Imam Muslim disebutkan, aku, jar sidin, pernah menggaruk-garuk, menggosok-gosok mani nintu dalam keadaan kering dengan kuku dari kain beliau. Jadi air mani itu intinya kada najis, jelas lah. Lah, kada najis. Cuman dibuang. Nyaman tahu lah. Ini membuang najis. Wa an Abi Sam'i radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yughsalu min baulil jariyati wa yurashu min baulil ghulam. Akhrajahu Abu Daud wan Nasa'i wa sahhahahu Al-Hakim. Jadi hadis ini nang mengeluarkan dari Imam Abu Daud dan Imam Nasa'i, dan hadis ini disahihkan. Imam Hakim mensahihkan hadis ini. Sahih apa bunyinya? Wa an Abi Sam'i radhiyallahu anhu qal, dari Abu Samah, urang nang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yughsalu min baulil jariyati wa yurashu min baulil ghulam. Dibasuh dari kencing bayi perempuan dan disiram dari kencing bayi laki-laki. Jadi anak bebinian lawan anak laki-laki itu najisnya beda cara membuangnya. Di dalam kitab fikih nang lain itu memang dibasuh lah, dibasuh baik anak bebinian nang belum umur 2 tahun. Tapi walaupun umurnya belum 2 tahun, amun inya sudah memakan atau menginum selain daripada susu umaknya, beda lagi cara membuangnya. Makanya najis itu kan ada tiga golongan, ada najis berat, najis ringan, najis pertengahan. Jadi cara membuang-buang najis, insya Allah mudahan minggu kena kita membuka cara membuang najis nang detailnya lah, nang lengkapnya dalam kitab fikih-fikih, nang khusus fikihnya lah. Ini hadis membuktikan bahwa cara memberasihi kamih anak laki-laki dan anak bebinian tu beda. Beda. Amun sudah tuha pang, nyata ai beda, cara membasuhnya gin beda ya lah. Kadanya sama pang nang bebinian lawan lalakian cara bekamih, cara membasuhnya. Ini mengisahkan nang lagi kakanakan. Nang kakanakan. Penting nih. Wa an Asma'a binti Abi Bakrin radhiyallahu anhuma anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala fi damil haid, yusibu sauba tahuttuhu summa taqruduhu bil ma' summa tandahuhu summa tusalli fihi, muttafaqun alaih. Jadi hadis ini sahih daripada Imam Bukhari Muslim lah, bahwa Sayyidah Asma binti Abu Bakar radhiyallahu anha, berarti ini dingsanak daripada Sayyidah Aisyah, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersabda tentang darah haid. Nah, fi damil haid. Yusibu sauba. Nang darah haid itu kana kain. Kan ini penyakit bebinian lah. Kana kain, darah haid tu lalu kana kain. Kana kain. Baik kain tapih atau kain lah, kain lah. Tahuttuhu summa taqduhu bil ma. Handaklah, jar hadis, si babinian itu dikarik. Nah, dikarik. Darahnya itu dikarik dulu, amunnya karing lah. Lalu pulang taqduhu bil ma. Lalu digusuk, dikucak pulang di kita lawan banyu. Lawan banyu. Summa tandahuhu, lalu ditapas pulang. Itu cara membuang kain nang kana haid. Lah, kain nang kana haid. Summa apa? Summa tusalli fihi. Nah, hanyar pakaian itu boleh dipakai gasan sembahyang. Kada tahu aku nah, jarnya lah. Hanyar aja tahu malam ini. Nyata ai hanyar belajar. Ini Rasulullah mamadahakan kita supaya selamat. Kena dituntut oleh bini. Bila meninggal kena dituntut. Ikam abahnya ai, jar bini, kada mamadahi aku, aku gin bungul jua umanya ai, jar lah. Eh, disapa bungulan ikam ni lah, jar umanya nang bini lah. Hah, inya. Kada tahu. Hadis ini muttafaqun alaih. Sahih. Bolehlah kena disampaiakan lawan bini. Sampaiakan. Makanya di situ pang nang sebenarnya, nang sebenarnya nih, nang menuntut ilmu itu, tulak ke pengajian tuh nang banyak itu laki-laki. Kada wahini, kada. Lihat tadi pengajian mana-mana, babinian nang hibak. Babinian nang hibak. Lalakiannya handak kadada, lihat ya. Babinian nang banyak. Babiniannya handak kadada. Jadi tapaling imbah bulik hakun bini nang melajari laki. Mamadahi laki. Ya mamanya ai, jar, aku dasar babungulan. Ih, jar nang bini, dasar bungul jua ikam ni lah. Hah? Surang nang mamadahi kena padahi. Supaya surang selamat sudah mamadahinya, bini pun selamat, kaitu urang. Jadi bila sama-sama selamat, insya Allah takumpul dunia akhirat. Amun sakulumpuk sejalan, padahi kena. Sakalinya jar Nabi, nang kudapatakan wadah guru, cara mambuang haid itu nang kaitu, amunnya karing, dikarik, dikucak-kucak dahulu. Limbah itu digusuk-gusuk pulang. Nah, di apa? Nah, kaini dikucak lah. Hanyar ditapas. Imbah itu, ayuha pakai gasan sumbahyang, kada apa-apa. Amun lapas pada itu, itu pang, nah kaitu pang kisahnya lah. Cara membuang, nah, membuang haid. Darah haid lah. Nah, memang ada. Lalu kena kita belajar, aku jar ada mendengar hadis. Bunyinya nang kaini nah, lah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, qalat Khawlatu, ya Rasulullah, fa in lam yazhabid dam. Qala yakfikil ma wa la yadurruki asaruhu. Akhrajahu Turmuzi wa sanaduhu dhaifun. Nah, ini artinya dari Abu Hurairah, Rasulullah bersabda, Khaulah ni betakun, "Ya Rasulullah, kaya apa mun darah haid itu kada hilang?" Darah haid ni kada hilang. Jadi jar Rasulullah, cukup ikam mambasuhnya lawan Ma'u, banyu, dibasuh lawan banyu. Wala yatruku asaruhu, dan kada apa-apa bekasnya nintu. Ujar Rasulullah, bekasnya kada apa-apa. Bertentangan kada tadi? Nah, hadis nini dikeluarkan oleh Imam Turmuji, tapi wa sanaduhu dhaifun, sanadnya lemah. Jadi hadis itu hati sedikit, lihati dulu. Ini sahih kah, hasan kah, mursal kah, musnad kah, itu dhaif kah? Lihati dulu. Ada, aku ada hadisnya. Kisah hafal tadi. Awaluddin ma'rifatullah. Jadi lah, nang itu ja pang nang hafal ya lah. Datang mana hadisnya kada paham jua. Nang itu-itu aja nang hafal. Taputang pantil nang. Lihati dulu. Jadi nang sahih lah. Kanapa hadis ini dipadahakan sanadnya lemah? Nang dari Khaulah tadi, karena ada perawi, menurut riwayat ini, mun kada salah ada seorang perawi lah, ini mun kada salah dari Ibnu Lahiyah. Ini ada perawinya. Karena itu Imam Turmuji melamahakan. Jadi jar Imam Harbi, kami kada mendengar Khaulah dalam hadis ini. Nah, di situlah jadi lemah. Makanya wa sanaduhu dhaifun. Nang kuatnya nang mana? Iya tadi, wa an Asma'a binti Abi Bakrin radhiyallahu anhuma anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala fi damil haid yusibu tsauba tahuttuhu summa taghdaduhu bil ma summa tandahuhu summa tusalli fihi. Jadi caranya napa tadi? Dikarik, dikucak-kucak, ditapas, itu cara membuang haid. Jelas lah? Rancak tu ja kada kaya itu pang, iyalah. Buang aja pang langsung, bagus jua pang mun banyak duitnya. Silahkan, kaytu nah. Ini darahnya nang takana. Darah haid. Jadi cara membuang haid kaytu beda dengan cara membuang najis, artinya napa, kamih kakanakan nang belum 2 tahun, umur 2 tahun, nang kamih tuha pang tu lain kisahnya lagi. Mun kamih tuha, mun nang tuha bakamih di lantai jua tu mangalilu ngarannya. Jelas lah? Nyaman paham, kena disampaiakan lawan bini. Jangan kada. Kaini umanya ai nah. Bila haid tu kaini-kaini. Makanya kalau urang dahulu dijaga urang behimat. Bahkan ada satu kabilah. Kabilah itu dahulu di zaman Arab. Jadi bila babinian tu haid, itu rumahnya diasingakan. Diasingakan, diandak belain rumah. Kalu-kalu darahnya itu nah. Tapi mun kita janganlah, mun sampai bini haid, hakun diandak, dikurung di wadah betatai pulang keranjang ayamnya lah. Itu kisah saking urang menjaga dahulu. Jadi nang bebinian jaga banar lah. Paham ya kalo? Cara membuang haid lah. Alhamdulillah atas pertolongan Allah, berkat syafaat Rasulullah dapat ilmunya. Hah? Nyamannya sebuting penting nintu tuh, penting banar. Maka bila nang rusak ibadah nang di bawah ni, rusak ibadah nang di atas, nang gana-gananya. Kita masuk ke bab wudu pulang lah, bab wudu. An Abi Hurairah radhiyallahu an, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qal, "Laula an asyukka ala ummati lamartuhum bisyiwaki ma'a kulli wudu." Hadis ini akhrajahul Malikun wa Ahmad wa Nasa'i wa sahahu Ibnu Huzaimah wa zakarahul Bukhari ta'liqan. Jadi hadis ini Nang mengeluarkan Imam Malik, wa Ahmad dan Imam Ahmad, wan Nasa'i dan Imam Nasa'i, wa sahhahahu dan Imam Khuzaimah mengatakan hadis ini, Khuzaimata wa dzakarahul Bukhariyu ta'liqa. Imam apa? Imam Ibnu Khuzaimah mengatakan hadis sahih dan ujar Imam Bukhari mengatakan sebagai suatu hadis napa? Ta'liqa. Arti ta'liqa ni mu'allaq. Mu'allaq. Jar sidin, Abu Hurairah radhiyallahu an itu bersabda bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu jar sidin, ujar Rasulullah, "Laula an asyukka ala ummati lamartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu." Andai kata tu jar Rasulullah lah kada mambaratakan nah ala ummati, atas umatku, jaka kada mambaratakan nih, la amartuhum bisiwaki ma'a kullil wudu. Aku, jar Rasulullah, aku perintahakan umatku nitu nah supaya inya basiwak, ujar basiwak tu bagosok gigi sewaktu handak tiap mangarjakan udu. Jadi bakumur-kumur itu minimal bakumur-kumur, apalagi bagosok gigi, bakumur-kumur aja. Makanya jadi bukan syarat, itu kelengkapan sunatnya. Jadi jar Rasulullah, andai kata kada mambaratakan gasan umatku nah, aku perintahkan umat ni setiap kali baudu itu basikat gigi, minimal bakumur-kumur. Tapi nang kuatnya napa? Bisiwaki, basiwak, basikat gigi nang kuatnya. Nah, inya babila nini ma'a kulli wudu'in, setiap kali baudu basikat gigi. Hah? Basikat gigi jadi tambahan tak? Siwak lah. Nah, basikat gigi nini atau menggosok gigi nang sangat disunatakan tu babila selain dari baudu. Wa an Humrana anna Utsmana da'a biwudu faghasala kaffaihi salasa marratin summa tamadmada wastansyaqa wastansara summa ghasala wajhahu salasa marratin summa ghasala yadahul yumna ilal mirfaqi salasa marratin summal yusra misla dzalika summa masaha bira'sihi summa ghasala rijlahul yumna ila ka'baini salasa marratin summal yusra misla dzalika summa masaha bira'sihi summa ghasala rijlahul yumna ilal ka'bain salasa marratin summal yusra misla dzalik summa qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawadda'a nahwa wudu'i hadza, muttafaqun alaih hadis nini. Nah, dari Hamrah radhiyallahu an, ujar napa, Sayyidina Utsman meminta banyu gasan baudu. Sayyidina Utsman nih lah minta banyu gasan baudu. Limbah itu nya basuh napa? Kisahnya jar lah, tangannya lawan banyu itu sampai tiga kali, kaitu jua tangan kiri. Nah, kumur-kumur pulang, mahirup banyu pulang ka hidung. Nang kaya kita rancak, jadi handak baudu tu bakumur-kumur, handak memasukkan banyu ka hidung, caranya kaya apa? Diisap. Nah, kaya sedikit diisap lah. Limbah itu hanyar basuh muha, nah, tiga kali, tangan kaya kita jua rancak nih. Kesimpulan lah sampai batis. Nah, mata batis tiga kali nitu. Lalu nang sebelah kiri nitu jua. Nah, jadi Sayyidina Utsman lalu bapandir, nih langsung aja, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawaddu'a nahwa wudu'i hadza, jar sidin. Aku, jar sidin, paling malihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu, jar Sayyidina Utsman, baudu ya nang kaya uduku tadi. Artinya napa baudu tu tiga kali. Cuman sebelum baudu sidin bakumur-kumur lawan memasukkan banyu ka hidung. Nah, inya masukkan banyu ka hidung. Lah, bakumur-kumur, berapa kali bakumur-kumur jar sidin? Nang tiga kali nitu, sidin manuakan tiga kali, salasa, ghasala wajhahu salasa marratin. Nah, nang ka muha. Jadi baudu nintu napa? Sidin ambil jar sidin banyu nintu napa? Sampai tiga kali gasan lawan tangan apa, tangan sidin apa, kumur-kumur jar sidin lawan maanukan banyu ka hidung sampai tiga kali lah, sampai tiga kali. Jadi basiwak nitu pulang tadi, basiwak itu nang sangat disunatakan babila handak sembahyang. Kayapa semalam paling ringan ya? Minimal andai kada mambawa siwak jua, minimal lawan apa, kain, artinya bebinian boleh mukana kadikit atau nah ujung nini kah? Ujung nini kah? Lah, kayapa ja lawan bawah baju nini? Babaju dalam kada jangan, mun sampai bujal kelihatan muka ini lah. Ai jua napa nitu? Maka banyak pulang petanya lah di awak. Jadi, napa nitu jua? Jadi, boleh lawan ini. Nah, ini. Rancak lo dipadahakan lah. Sudah dipadahakan lawas kalo. Tapi ngalih tagawi. Kanapa jadi kada tagawi? Kada ingat pang ya. Inya bukan kada ingat, berarti gawiannya barat. Bukannya kada ingat, ingat ai limbahnya. Waktu handak sembahyang kada ingat kada. Nah, jadi basiwak, manu gigi. Disuruh lah, disuruh. Tuduh. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذا استيقظ أحدكم من منامه، فليستنصر ثلاثا، فإن الشيطان بيت على خيشومه. متفق عليه hadisnya pulang. Ujar Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu bersabda, lah, "إذا استيقظ أحدكم من منامه." Bila di antara ikam, jar Rasulullah, lah, bangun guring. Bangun guring. فليستنصر ثلاثا. Nang bagus itu nang ianya napa? Inya maisap, mahirup banyu, masukakan ka hidungnya tiga kali. Nah, tiga kali bangun guring, masukkan banyu ke dalam hidung lah, ka hidung ni nih. Masukakan ke dalam hidung tiga kali. Diapakan pulang? Disamprutakan. Tak masuk. Bangun guring. Handak banyu masuk ke hidung, lalu kaya itu ah. Disamprutakan tadi. Jangan ka muha kawan lah. Disamprutakan ah. Jangan, disamprutakan bujur-bujur. Ini hadis ini muttafaqun alaih. Sahih. Karena diriwayatakan dari Imam Bukhari Muslim. Jadi ini bangun guring. Gawian nih bangun guring. Hadis nang lain apa? Bila bangun guring tu babasuh tangan lah. Kaya itu kah? Kena ada babnya, bab bangun guring. Jadi bila bangun guring, mana dahulu, memasukkan banyu ke hidung atau membasuh tangan? Membasuh tangan dulu. Jadi bila bangun guring tu, bangun guring, pertama-tama membasuh tangan dahulu. Dibasuh tangan. Kenapa? Karena bila guring tu tak kita kada tahu tangan tu merantau ke mana. Atau memingkut nang alit tu kah, atau memingkut bini, kada tahu jua. Merantaunya tu nah. Ke mana-mana kah inya kalujurannya tangan itu. Jadi bila bangun guring basuh tangan dahulu, lalu manggawi. Manggawi nang ujar Nabi pulang, bapa masukakan banyu ka hidung lah. Lalu disemprotakan berapa kali? Salasan, tiga kali. Dimasukakan banyu ka hidung, disamprotakan pulang tiga kali. Umai, berapa buting ilmu dapat. Lantaran Rasulullah. Jaka kada Rasulullah, di mana kita tahu? Nah, inya. Kanapa garang? Fa inna syaitana yabitu ala khaisyumihi. Karena ujar Rasulullah, sesungguhnya setan nintu, inya tu napa? Bamalam. Wajar banar ai lah. Rupanya bila kita guring tu, setan tu bamalam di situ andakannya saku. Jaka dicucul pang, jaka kada apa-apa. Iyalah, apa? Bamalam napa? Di mana inya? Ala khaisyumihi, di luang hidung itu bamalam inya sakalinya. Han? Sakalinya setan itu bilanya kita guring, sakalinya jar Nabi, inya bamalam sakalinya di luang hidung nintu. Bamalam. Cucuk aja dicari kadada lah setan ni. Rupanya bila ada urang guring di situ inya bamalam. Cucuk aja bila kita malam keluyuran, bajalan malam ni lah, kita bajalan-jalan malam ni, kalau di manakah inya andakannya, kadada. Kadada. Ya, sapalih setan tu, iblis, setan, jin itu takutan wahini. Kalau bahari wani batampai. Wani batampai. Kalau bahari wani. Ingatakan, takunakan buhan nang tatuhaan ni nah. Bajalan tu lah. Di jambatan ke di mana kau marancak batamu ya lah. Malihat putih bagantung di pohon ke di mana-mana kah andakannya. Itu bahari dahulu. Bajalan ni gin kena, waduh, kena malihat di babuah pohon apakah, di jambatan kah andakannya. Batampai banar. Karena alamnya benar-benar terpisah. Dahulu tu benar-benar terpisah. Jadi wahini tu kada tapi terpisah. Menyatu. Kami ni, ujar setan, Rasulullah memadahakan, bila mendangar suara bang atau urang menyebut ngaran nama Allah, nama Allah, atau urang babaca apakah babacaan ni, kami tu takantut-kantut, jar setan, bukah. Ini Rasulullah memadahakan, takantut-kantut setan tu bukah bila mendangar urang bang lah, mendangar urang nang babacaan, urang menyebut nama Allah, takantut-kantut nya bukahan. Kenapa wahini kada? Karena ada kawannya. Jadi setannya nang bukahan. Bukahan setannya. Banyak bakawan. Jadi kada tapi bukah lagi. Bahari rupanya kada tapi ada kawannya. Atau kada tahu jua kita lah. Bahari. Sakalinya wadah bemalamnya ada lah. Bemalam setannya ada wadah bemalamnya kalinya lah. Jadi memang ada sudah hadisnya nyata daripada Rasulullah jua lah tentang membasuh tangan dulu, bahkan mancalupnya tiga kali. Jelaslah sudah. Ada berapa bab dapat kita malam ini? Dahulu Rasulullah menunggu mah berapa lawas sidin mahadang. Sampai kada siang malam, kada guring sidin kadang-kadang menunggu ilmu. Kada kita alhamdulillah teguring-guring menunggu ilmu lah. Nah, gitu nah, lah. Uyuh. Jadi mudah-mudahan lah jadi ilmu nang bermanfaat nah, sebab sudah. Ini kadanya sebab lagi, berapa bab sudah nah dapat kita. Ini menyelamatakan kita gasan menuju akhirat. Nah, kawa disampaiakan kena, kawa dah bini bila bulik. Kaya apa ja nya sudah guring banguni. Ding, bangun dulu, bapak minta tu lah. Minta apa? Minta mendangarakan. Dangarakan aku ni apa? Menyampaikan ilmu nah. Kalau ikam meninggal banar ai itu malam ini lah. Nyaman ikam dapat ilmu. Nah, itunya. Ini kada menggarak bini, apakah aja bini lah. Apakah ulahakan mie lah. Kita kaya itu pang tu kita. Jadi nang mambuat kitab pulang, Silahkan kita buka halaman 389. Kita menyambung nama Allah daripada ma'rifatul asma As-Samad. Lah, As-Samad. Lihat di kitab. As-Samad. Sudahlah. Ujar ulama dalam kitab ini menjelaskan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu senang banar. Allah Subhanahu wa Ta'ala itu senang banar. Senang napa? Bila hambanya itu nah mengadu lawan Allah, ada apa aja mengadu lawan Allah, apapun mengadu lawan Allah, menyampaikan hajat lawan Allah Ta'ala. Nah, bahkan Allah perintahkan menyampaikan hajat itu hanya kepadanya, baik hajat itu urusan dunia atau urusan akhirat, ukhrawi. Jadi Allah Ta'ala tuh sanang banar, suka bila hamba tuh ada apa-apa bepadah lawan Allah, jangan bekulim, bepadah aja. Bepadah lawan Allah Ta'ala. Urusan apa nang bepadah nini? Urusan duniawi atau urusan ukhrawi, akhirat. Nah, jamun nang kaitu kena bepadah ai lawan Allah. Ya Allah, kenapa ulun luput tarus handak buntut selawas ini, jar lah. Nang dimaksud Allah ini urusan nang kada menyimpang lawan hukum Allah, kada menyimpang lawan hukum Rasulullah, kaitu nah. Mengadu lawan Allah Ta'ala. Tapi lah sebujurnya ujar ilmu tauhid nih, mengadu kesusahan hidup lawan Allah Ta'ala. Kalau urang mengaji ma'rifat, urang mengaji tauhid supan. Kenapa supannya? Tapi Allah sanang. Bepadah ni sanang, minta aja jar Allah, sanang Allah Ta'ala. Tapi orang-orang nang menjaga supan. Hanyar 2-3 minggu kada belanja. 4-5 bulan memikut duit banyak ai. Kada bersyukur. Limbahnya kada baduit 2-3 hari ja. Han, seminggu, sebulan, bulan, 2 bulan aja kada baduit. Oma bingungnya. Mengadu lawan Allah. Selama nyaman, kada bersyukur, kada berterima kasih. Ingat gin kada, kula tu lalu ya kada minandu jua inya. Lagi baduit. Han? Jadi urang-urang nang menjaga, urang-urang nang ya makomnya lah beda lah lawan kita, kita bepadah aja gin sudah Allah Ta'ala. Cuma urang-urang nang menjaga supan sebujurnya. Ya Allah, ulun ni kada sing makanan, ya Allah, ini. Berapa hari ya Allah Ta'ala? Semingguan ni pang sudah. Ai nang umur ikam nang berpuluh-puluh tahun tu mah kanyang aja kalo. Inggih, kada ingat lalu kalo aku jua. Inggih pang ya Allah aja. Makanya bakisah pulang lawan Nabi, "Ya Rasulullah, ulun ni kelaparan." "Oh," jar Nabi, "ikam mengisahakan lapar, aku ni tuhuk lapar." Mengisahakan pulang susah, "Ikam," jar Nabi, "masih nyaman. Aku ni susah pada ikam." "Oh ya Rasulullah, ulun dimusuhi urang banar ya Rasulullah, sudah. Aku ni pang diludah urang, ditawaki urang," jar Nabi. Urusan baik tuh. Nah, inya. Jaka Nabi tu mengadu lawan Allah Ta'ala, kiamat langsung dunia ni, tahulah. Kiamat langsung dunia ni, Allah kada terima, kada Nabi. Kada mengadu sidin. "Ya Allah, itu urang ya Allah ai nah. Ini, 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 ya Allah, ulun kada sing makanan," jar Nabi. Belum tuntung lo ucapan Nabi. Berarti Nabi itu menderita lah hidup? Bukan menderita. Sidin itu memikirkan umat. Amun dipadahakan Nabi itu menderita, dunia ni ampun Nabi. Berapa triliun ton emas intan di dunia ampun Nabi, surga aja ampun Nabi, bukan menderita. Nabi itu memikirkan gasan umat, pahamlah. Karena Nabi paham umat ni nah kaya apa nah. Lawan apalah artinya dunia Nabi. Nah, cuman ulama jua ada madahkan Allah Ta'ala tu sanang banar, bangga Liwar sukanya bila hamba tu mengadu lawan Allah Ta'ala apapun halnya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Datang lawan Allah, sanang. Jadi ada berapa kesimpulan lah penjelasan inilah, bahkan ini hadisnya ada, Al-Qur'annya pun ada. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada aku jar Allah kau berserah, wa iyyaka nasta'in, dan kepada aku jua ikam maminta. Makanya hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah jua memberi perlindungan, Allah jua memberi pertolongan. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu hikmah gasan kita, pahamlah. Makanya Allah mangaras itu. Ini kan perintah tuh. Perintah. Fi'il ini perintah nih. Iya apa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Supaya kita ini jangan syirik, pahamlah. Supaya kita ini jangan meminta kepada selain kepada Allah. Allah kada katuju. Amun handak meminta, jar Allah Ta'ala, lawan aku, jangan lawan bubuhannya. Ini lo manusia tunduknya, ayolah. Matangnya sugih, matangnya pejabat, mantang-mantang inya bisa kekuasaan, mantang-mantang inya napa bisa bertindak ini, ini, ini. Takutan. Ii, sudah kada urang nang kada beilmu, urang nang bungul sudahnya takutan. Nang beilmu tu umpat bungul jua. Napa? Tunduk, takutan lawan makhluk. Kan? Lawan makhluk. Alim kada. Jakanya alim tu barang ditakutani lah. Ini hanya bisi kekuasaan. Takutan. Allah Ta'ala kada ditakutaninya. Berarti ada Tuhan lain selain Allah ya lah. Kaya itu kata. Kaya apa ambilannya? Itu Allah memerintahkan ini, bahkan ulama menyampaikan Allah Ta'ala itu sanang jar ulama. Ini berapa hal maksud supaya kita ini ada apa-apa tuh jangan tunduk mengadu, kalah kada wani, hakun mengalahkan hukum Allah, takutan lawan urang, lawan seseorang, karena seseorang bisa jabatan, bisa kekuasaan, ngalih kena jar kalau diampihinya begawi, dilapurakannya kah kena wadah bapak ya. Nah, kaya apa itu? Kada syirik lah. Ih, Allah Ta'ala tu managur kalau saat itu jua. Kalau ditagur Allah Ta'ala kena. Karena surang menyeri apa? Mensyirikakan diri nih. Seolah-olah ada nang ditaati, nang ditunduki selain Allah Ta'ala, kaya apa? Kenapa takutan? Hakun diperintahi, perintah nang salah. Kaya apa kita? Hakun diperintahinya, tapi perintahnya nang salah pulang. Jakanya nang alim merintah tu, kita kada paham, pasti banyak bujurnya. Alim. Nang alim. Jadi kita jua Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, supaya kita jangan syirik sebujurnya. Apalagi handak minta pertolongan kena bukah ka wadah kuitan angkat. Siapa kuitan angkat? Urang nang kada beugama. Aku ja kada pang sombong hidup ni. Macam-macam lawan aku ni ikam, aku ada kuitan angkatku. Di mana? Di hulu sana jar. Siapanya kada beagama pang jar. Beselawar gin kada, bungulnya kuitan angkat urang kada beselawar. Jadi jar bubuhan, ujar bubuhan Irian sana lah. Ujar bubuhan Dayak Hulu sana nah. Bepander nih. Ditatawakannya kita di kota, di kampung nih tahu lah. Bubuhan nang Irian nang di hutan-hutan sana. Bubuhan Dayak-Dayak di hulu tuh kita ini ditatawakannya. Kita nang hidup di padang rami ini nah ditatawakannya oleh bubuhannya. Napa jar bubuhannya? Kami jar bubuhan saat ini belajar beselawar. Karena tuhuk kami ini beselawar kada, lihat di Irian saja tuh. Harta tuh diselubunginya lawan tanduk apa gitu? Lawan tanduk kerbau nitu ja lah. Kami belajar wahini beselawar, hakun bubuhan ikam di kota belajar betelanjang, bungulnya aja bubuhannya. Jadi handak bungul pada bejaju lagi. Kita di padang rami belajar betelanjang, umah betampaian ni lah. Urang di dalam hutan sana wahini belajar bepakaian. Nah, belajar bekutang, ya lah. Belajar menutup aurat. Kada kita kada, hakun belajar betelanjang. Bujur kada? belajar bepakaian, hakun kita belajar betelanjang. Sampai bulu-bulunya aja ditampaiakan aja. Han, lihat orang di hutan. Orang di hutan tuh kan nang apa, nang kisah-kisah kenyataannya aja lah. Kada beselawar kalo, wahini dilajari oleh pemerintah, nah, beselawar. Orang di hutan sampai bagus banar wahini, coba lihat di YouTube di mana kah. Ada wahini orang hutan diselawari, dibajui, ya lah. Orang hutan, ini orang hutan. Warik diselawari, anjing diselawari, dibajui jua wahini. Kucing aja ada menjual baju selawarnya. Hakun manusia wahini banyak menjual baju nang kada cukup kain. Nang itu nang ditukar urang. Hakun belajar betelanjang. Uma, kainnya handak pas-pasan, handap pulang. Bahkan bangga banar. Mau besempak tuh kelihatan urang bangga, cucuk nang melihat jua, kita sanang aja pang menjanak dia lah. Tapi paning kepala. Hah? Untung bakapala dua, lalu kau pikir, jaka sebubuting aja kepala kaya apa kah? Urang di hutan belajar bebaju. Kada kita di padang rami, wahini kada belajar betelanjang. Nang mana nang bujur ya? Kada tabalik lah. Kucing di rumah dibajui urang, diselawari urang. Ini kada. Sampai pang Tauratnya jua akhir zaman sudah. Akhir zaman. Jadi kaya apa handak tulak bala macam-macam ya? Hah? Kaya apa? Maka jar bilanya pakaian model kaya muslim itu kaya hina banar dianggap. Kaya apa? Maka urang gin bila urang tuh pina rapat pakaian tuh, urang tuh menjanaki. Kita-kita lakian itu menjanaki kada. Aku jua ya lah. Tapi bilanya mahahapatannya kelihatan, uma daras dijanakan. Bilang liur tuh harus dipagatan keluarnya. Nah, itu. Jadi Allah tuh, maksudnya Allah Ta'ala itu berkehendak tuh kita itu jangan syirik. Meminta sesuatu tuh pintalah kepada Allah. Ya tadi tuh pang, ya Allah, salah bergantung lawan bubuhan macam-macam. Nah, ada apa-apa, sedikit aja ada apa-apa, tulak wadah kuitan angkat, wadah dingsanak angkat tadi. Urangnya kada beugama, agama sebelah, kuitan angkat tuh jar hakun aja bemalam. Ayo, bakuitan angkat. Jangan. Nah, itu maksud Allah Ta'ala itu, dan ulama menekan kita itu, nah, supaya jangan syiriknya itu, nah, nang dihindari, tahulah. Syiriknya itu, kita tuh seolah-olah menduakan, artinya ada Allah, apa, Tuhan lain selain Allah Ta'ala, paham lah? Jadi ada apa-apa, ambil udu, sumbahyang, sumbahyang taubat dulu. Karena kita nih sumbahyang taubat dan mandi taubat itu dianjurakan, mana tahulah. Sekali seumur hidup barang dianjurakan nih sumbahyang taubat lawan mandi taubat tuh dianjurakan banar sekali seumur hidup barang. Jangan kada menggawi. Sumbahyang taubat dulu, karena kita bila bermasalah tuh itu kebanyakan dosa. Wah, dosa kita nang mana kah kada tahu. Jadi sumbahyang taubat dulu. Mbah sumbahyang taubat, hanyar sumbahyang hajat. Jangan langsung sumbahyang hajat. Susunannya nih, sumbahyang taubat dulu, meminta ampun dahulu. Usalli sunnata taubati rakaataini lillahi ta'ala. Sahja aku sumbahyang taubat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Sumbahyang taubat hanyar sumbahyang hajat, hanyar meminta. Meminta tuh jangan langsung minta, kaduakan dulu lawan Allah apa gerang masalahnya. Bila nang salah masalahnya nih, masalah salah, dosa gin mangadunya beri supan. Misalnya, ya Allah, ya lah. Kaya apa ini ya Allah? Perumahan ulun ini nah kada kawa dikatam. Ujar Allah Ta'ala, gitu urang sebelah pang, nang sebelah-sebelah. Itu bangat pada ulun lagi pang, ujar Allah Ta'ala. Ya Allah, bangat pada ulun lagi. Kada ada pang lagi, ujar Allah Ta'alanya mengadu lawan aku, nah ikam nang pina kawa dikatam ini pina mengadu banar muha ini. Nang tahun tadi pang, ujar Allah Ta'ala, nang tahun tadi kaya apa? Nang hasilnya labih pada gituan tuh, habis pang, ya Allah. Kemana habisnya, ujar Allah Ta'ala? Ya, kada karuan banar. Nah, ujar Allah Ta'ala, apa ini? Jadi mengadu tuh berpikir jua sedikit ya lah. Jangan sedikit kaduakan. Dikit-dikit kaduakan. Jangan jua dulu. Dilihat jua dulu. Mun pacangan lain, istilah kata kita kada menyandang lagi, benar-benar hati-hatilah membedakanlah antara taguran lawan ujian, hati-hati banar. Jadi jangan dikaduakan, ada masalah mengadu Allah Ta'ala. Aku ni jadi uji, jarilah. Urang nang diuji itu urang nang disayangi Allah. "May yuridillahu bihi khairan yusib minhu." Urang nang dikehendaki Allah Ta'ala tu baik, inya diuji. Hati-hati, kita ni diuji kah ditagur kah? Amun diuji itu berarti urang nang handak naik derajat, amun ditagur berarti surang nang luput. Dasar gawian surang nang salah. Kadanya diuji pang. Jadi kita sedikit ujian tarus ya lah. Ujian tarus. Dikit-dikit ujian. Dikit-dikit ujian. Nah, bukan ujian, taguran. Taguran tu bentuknya bagus karena Allah Ta'ala sayang. Ujian tu pang bagus lagi karena Allah handak menaikakan derajat, menaikakan tingkat kesabaran seseorang. Itu inya. Nah, diuji. Amun ditagur berarti surang nang luput. Mandi taubat dulu, sumbahyang taubat, hanyar sumbahyang hajat, minta lawan Allah. Ya Allah, beri ulun kesabaran, ya Allah. Ya Allah, beri ulun jalan keluar nang baik gasan pian, bukan gasan surang. Nah, kaya apa itu? Mun kita ni kada, ya Allah, ulun minta banih tahun ini 1000 balik. Iyalah. Nah, kaya itu kah? Ini bukan Allah kada mengabulakan. Tapi ujar Allah itu lebih kena menyulitakan hidup ikam. Jadi kalau Rabi'ah, Asy-Syaidah Rabi'ah binti Sulaiman Al-Adawiyah Al-Basri, Rabi'ah Al-Adawiyah, itu sidin kalau berdoa, "Ya Allah, berilah ulun nang baik dalam ada gasan pian, bukan gasan ulun. Nang baik gasan Allah." Karena Allah tu lebih tahu nang mana nang baik gasan kita. Jadi kita umpati pang, "Ya Allah, ampuni dosa ulun, ya Allah. Ampuni dosa ulun ini. Dosa uma bapa ulun. Dosa guru-guru ulun." Tambahanlah, kada sedikit ulama di dalam kitab menjelasakan bahwa di dalam berdoa jangan sasakali maninggali, harus diselipakan doa gasan kuitan. Jangan sasakali surang maninggalinya. Doa gasan kuitan. Minimal, "Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Handak tambah, "Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum." Apa tambahnya? Itu minimal dah. Dalam kitab Asyar, dalam kitab-kitab ulama banyak menjelaskan jangan maninggalakan doa gasan kuitan bila berdoa. Masalah kita minta rajaki, minta selamat, nang penting doa gasan kuitan tu gin dulu. Karena bila kita kawa mendoakan sidin, kita digolongkan anak nang berbakti, nang kada kita pinta pun diberi Allah. Nang kada kita pinta pun diberi Allah. Kita hanya minta selamat dan banyak rejaki, sehat diberi Allah. Kenapa? Kuitan nang dikubur pun meminta kepada Allah supaya kita panjang umur, sehat, dan kawa mendoakan sidin pulang. Mudahan ya jar kuitan panjang umurnya, nyaman panjang mendoakan aku. Mudahan ya Allah rejakinya bagus, nyaman inya kena berdoa gasanku dan bersedekah gasanku. Karena sedekah itu sebagian kita berniat nih bersedekah, aku bersedekah ini nah gasan abah umaku nang sudah meninggal. Itu benar. Kita pun kada dapat lah, kita ini kan pelakunya. Nah, berdoa. Berdoa lawan Allah. Jadi berdoa itu kalau orang-orang bertauhid lah, orang-orang apa, orang-orang menjaga, "Ya Allah, ampuni dosa ulun nah. Dosa uma abah ulun nah. Dosa guru-guru ulun dan dosa kaum muslimin muslimat. Ya Allah, ulun berserah kepada pian aja. Iyyaka na'budu, ulun berserah aja lawan pian. Dan ulun meminta apa nang terbaik, nang jar pian baik gasan ulun, itu aja ulun minta." Kalau istilah kata ulun minta panjang umur tapi ulun bemaksiat aja, kada usah gin ya Allah ai. Ulun handak sugih ya Allah ai, tapi ulun jadi urang nang sombong, urang nang lupa, jadi pangisip jua. Ujar Allah Ta'ala, ujar apa, berdoa nih, ulun ya Allah ai sugih, handak minta sugih, tapi pendapat pian ulun bila sugih, sombong, pangisip, engken, badisanak lawan pemalar, liwar pemalar hidup. Waktu sakit, uma ai, janji, kena ja mun aku beduit, aku anu, anu, anu pang. Limbahnya beduit, ya Allah, habis dirangkupnya gelarnya, engken, pemalar, pangisip, ya lah. Kada apa jua urang, kada titik banyu diganggam macam-macam, limbah beduit. Takutan banar kalu kurang. Nah, jadi bari ulun nang baik aja gin sudah. Ya, kada usah minta sehat. Istilah kata, ujar Allah, amun ikam ni sehat, pinanya lupa pang lawan aku. Jadi jar ulama pulang, sehat kada bisa maingkut tasbih, limbah garing tasbih di tangan aja. Syukur-syukur jua pang lah di tangan aja. Itu gin luput jua, kenapa? Baandak di tangan aja dikatik kada. Ya, dikatik jua pang, ya lah. Nah, tapi hitungan. Nah. Jadi berdoa napa? Sembahyang tobat dulu, mandi tobat, sembahyang tobat, sembahyang hajat, meminta lawan Allah, minta diampuni dosa. Allahummaghfirli, ya Allah, ampuni dosa ulun. Allahummaghfirli dzunubi. Nah, dosa-dosa ulun, ampuni dosa-dosa ulun. Dosa kuitan ulun. Ya kata, imbah itu hanyar apa? Hanyar sarahakan, ya Allah, ulun ke mana lagi besarah, hanya lawan pian. Apapun nang pian julung kalau baik, ulun terima nah. Bari ulun kekuatan, nintu ja. Kada usah mencatat nah. Kaya kisah urang nang belampah jua nih nah, bacatat, minta gancang, sugih, macam-macam lah, gancang, sugih, ini, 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 ini. Pas sama tetamu jinnya napa, minta kacang lawan upihnya kaitu bari lah. Kada usah. Sarahakan lawan Allah, nah itu bahasa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu nah pemakaiannya, paham lah? Jadi pemakaian nang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tuh, bila sudah di hadapan Allah, ya Allah, ulun ni nah meminta apa nang baik pian pandang gasan ulun, sudah. Bila pian memberi nang pina sakit kita baik gasan ulun, bari ulun kasabaran, bari ulun kekuatan gasan menghadapinya, itu ja. Cuma nang kajantingan doa gasan kuitan. Padahal doa gasan kuitan itu cukup aja sudah, paham lah? Cukup. Cukup. Bila mendoakan kuitan tuh cukup sudah. Selamat kuitan, cukup gin sudah. Coba lihat hidup nih lah, bila kuitan tuh sugih. Kamana andakannya? Gasan anak jua. Ya lah. Pasti ini dipikirakannya tuh anak kan. Iya kalo toh? Han? Jadi sugih apa, nyamanakan sidin aja gin dah. Nyamanakan kuitan aja. Bila kuitan tuh nyaman, langkap aja sudah. Itu gin. Cukup aja gin tutup lawan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, baikakan dunia ulun, baikakan akhirat ulun, selamatakan dunia ulun, selamatakan akhirat ulun, jauhakan adzabannar, daripada azab neraka. Sudah, itu aja gin. Mun nang panjang-panjang bagus jua pulang. Bagus jua. Kada salah jua. Nang panjang-panjang ya kada bagus jua. Bagus saja jua. Nang handap pang amun paham kada uyuh, ya lah. Tobat. Karena kadang-kadang doa nang kada dikabulakan tuh karena dosa kita, kada apa, kita kada minta ampun, paham lah. Makanya mandi tobat, sembahyang tobat, hanyar sembahyang hajat, minta lawan Allah. Sebagaimana ujar ulama madahakan, Allah Ta'ala tuh sangat sanang bila hamba tuh menyampaikan hajat kepadanya, bahkan dia perintahkan menyampaikan hajat itu hanya kepadanya, baik hajat itu urusan dunia ataupun hajat urusan ukhrawi. Berdoalah kepada Allah, karena Dia Allah tempat meminta dan menyampaikan hajat. Dan jangan menghadapkan permintaan kepada selain Allah, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat marah. Hah? Ya, apa tadi dikisahkan? Allah Ta'ala itu memintakan supaya kita jangan syirik. Kalau hamba itu meminta kepada selainnya. Nah, setelah kita mengetahui bahwa hanya kepada Allah satu-satunya tempat menyampaikan hajat, maka kita harus tahu aturan dan tata cara meminta atau menyampaikan hajat, dan apa nang harus atau boleh kita sampaikan. Kalau kita tidak mengikuti aturan adab dalam menyampaikan hajat, jadi doa itu ada adabnya. Ada adabnya, ada aturannya. Orang berdoa itu nah, jangan menangis-nangis jua. Nangis nih, sudah sembahyang hajat sudah, apa sembahyang tobat sudah, mandi tobat sudah, apa sembahyang tobat sudah, sembahyang hajat, nangis nih, Allah, jam 2 malam. Ya Allah, ya Allah. Tiga kali ini luput tarus ya Allah ini lah. Sebigi-bigi kada masuk angka aja. Ya Allah, ya. Lu bungul barang ini lah. Nah, kaya apa itu? Jadi ada adabnya, paham lah? Nang dikaduakan tuh tadi aku sampaikan dulu kalau. Nah, ini ulama menyampaikan ada adabnya lampaikan doa itu, atau doa, maka doa kita tidak akan dikabulakan, dan sekiranya dikabulakan maka itu hanya sebuah istidraj atau lanjuran. Andai jua dikabulakan Allah, hanya lanjuran aja, kada abadi kada. Kada abadi kada. Jadi ada orang berdoa tapi menyalahi adabnya lalu dikabulakan, itu istidraj, lanjuran aja. Nah, hal nang kada boleh kita minta napa? Di antara hal-hal nang tidak boleh kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, mengantuk lah. Jam 11 belum? Lah, belum. Ya apa? Kenapa jadi kita mengantuk ya? Sama aku kisahkan di masjid. Di masjid itu Jumahat lah. Limbah bang, masiral aja, "Ma'asyiral muslimin rahimakumullah," ujar Bilal nih. Nah, ada ya. Ini lah. Ada nang sudah tuntung khutbah digarak. Bangun. Kenapa ya? Kenapa? Maka mengantuk kenapa? Karena hati tanang. Paham lah? Karena hati tanang. Ya apa? Di majelis tuh jarang kada mengantuk karena hati tanang. Apalagi di masjid, mengantuk karena hati tanang. Nang menenangakan itu kadada lain karena ala bizikrillah tatmainnul qulub. Karena inya parak lawan gawian Allah. Inya mengingat Allah, lalu hati jadi tanang, mengantuk tuh. Bila hati itu kada tanang, kadanya mau pang guring, percaya. Kada mau, mengantuk, gelisah pikiran. Ya Allah. Nah, di masjid tuh tenang banar. Jaka mati terus ke surga langsung rasanya. Kalau tanangan tadi. Tanang banar ya lah. Ayo itu sampai orang kada tahu isi khutbah. Jaka kada digatili kulahnya tuh bangun. Tenang. Nah, ini ya. Saking nyamannya tadi. Nah, mun sudah tahu ke majelis menenangkan hati, ke masjid menenangkan hati, lah, beribadah menenangkan hati, kenapa kada digawi? Ya kalau tak. Nah, kita buka nang kada boleh kita minta. Pertama, hal-hal nang mustahil secara akal terjadinya atau hal-hal nang di luar adat kebiasaan sehari-hari. Lah, contoh rancak dikisahakan. Ya Allah, beri ja ulun bulan ini nah rejaki 2 miliar. Apa ja Allah Ta'ala gawian ikam? Bagawi sawit ya Allah hai. Ya kaya apa? Masuklah di akal lah. Ya Allah, ya lah. Mudahan pin bari ja ya Allah ya ulun tahun ini nah. Ini musim katam nih. Kulih 3000 balik. Maka musim larang nih ya Allah, mulai iya nih langsung sugih ulun nih. Berapa burung aja tak? 12 burungan. Masuklah di akal. Jadi meminta itu nah masuk di akal aja. Itu adabnya. Nang masuk di akal, jelas lah. Nang masuk di akal. Dua, hal nang dilarang, nang kada boleh kita pinta, sesuatu nang tujuannya tidak baik atau yang diharamkan, sudah dikisahkan kalau tadi. Badahulu ku kisahkan. Kada boleh. Kada boleh. Nah, berdoa. Ya Allah, Mudah-mudahan ya Allah ini perumahan nang tatai ulun nang bagus ni mati tahun ini nah. Kenapa, jar Allah Ta'ala? Nyaman ulun mewarisnya, jar. Haram. Kada boleh kita berdoa lawan Allah. Tadi dikisahkan lah. Nah, ulama pulang menyampaikan apa-apa nang kada boleh. Nang kada boleh napa? Makanya sampaiakan tadi nyaman banar lah. Mandi taubat, sambahyang taubat, sambahyang hajat. Pertama-tama minta ampun dulu lawan Allah. Ya Allah, ulun minta ampun. Ampuni dosa ulun ya Allah, dosa kuitan ulun nah. Dosa kuitan ulun, dosa guru-guru ulun. Dosa muslimin muslimat. Nah ya Allah, ulun ini kemana lagi mengadu, hanya lawan pian nah. Nang ulun aduakan ini, andai nih apa nang baik gasan ulun, bari ya Allah ai. Bila pian membari sesuatu nang bertantangan lawan kehendak ulun, bari ulun kekuatan lawan kesabaran. Nintu gin. Sudah, tutup lawan Rabbana. Limbah itu wiriti pulang. Bacai napa? Istighfar limbahnya. Bacai zikir, bacai selawat. Bacai. Allah Maha Tahu. Kenapa? Dikala kita membaca tuh terhubunglah ruh kita ini nah. Tersambunglah ruh kita ini lawan Rasulullah. Coba ingatakanlah cara beramalan tuh guru, hati-hati. Hal ajaran guru dan di situ guru nah, tampilnya guru supaya jadi penghubung antara diri kita lawan Rasulullah. Nah, tersambung di situ nang mendekatakan, di situ nang kedua kada kita pinta diberi Allah. Nang diberi Allah Ta'ala. Nang katiga, kita dilarang minta sesuatu nang kada diketahui akibat baik dan buruknya. Tadi jelasakan kada? Nah, kitab menjelasakan pulang nah, menguatakan dalam menambahi. Jadi kitab ini bukan menguatakan, hanya kita menyampaikan ini memang berdasarkan daripada kitab ijma nang sumbernya daripada Rasulullah dan Allah Ta'ala. Jadi kisahkanlah, kita kada tahu, kada tahu baik buruknya, kada tahu kita nih. Sebujurnya kita jangan minta nang kita kada tahu baik buruknya. Nah, berdoa, ya Allah, berilah tahun ini ulun kawa nukar pesawat terbang. Menyupirnya aja kada bisa, mandak di mana? Berujung diinjamnya nang kula di higa banar tahu saya ini pesawat. Nah, artinya napa? Bah menyupir gugur, celaka surang. Jangan meminta nang kita kada tahu akibat baik dan buruknya. Adabnya nih. Ini kalau kita maanuakan bab Allah Subhanahu wa Ta'ala itu bersifat As-Samad. Bila kada handak maasi itu tinggal As-Samad, berarti Asmaul Husna itu 98 aja. Jelas lah? Ini handak beiman, beiman kaya itu nah. Kada boleh, jangan. Seperti apa? Lihat di kitab lah, kalau aku tuh salah baca. Kalau aku tuh salah baca lah. Seperti apa nang dilarang ini nih? Minta kekayaan. Datang, bilanya kuda guru tuh ada, ya lah. Minta, bila mau guru tuh menyampaikan amalan sugih, rami tuh datangan. Handak minta sugih. Sedangkan Rasulullah aja meminta, "Ya Allah," jar Rasulullah, "jadiakan ulun orang miskin. Kumpulakan bersama orang miskin dan matikan bersama orang miskin." Kenapa? Orang miskin ahli surga, jamin surganya. Bedahulu pada orang sugih. Dilarang kita. Ini jar ulama, jadi amun tasalah, amun ada nang membahas nih lah, ada nang mendangar atau membahas, kada usah membahas di pinggir-pinggir, tukar kitabnya, salahakan dah. Salahakan pengarang kitabnya. Kita membacanya banar lah. Kita membaca di kitab lain. Jadi kita dilarang napa? Minta kekayaan dilarang. Karena kita kada tahu kenapa amun sugih, sadang nang kada sugihnya sombong sudah. Sudah kada sugih, kita ni kada sugih, kada bungas pulang ya lah. Sudah kada sugih, kada bungas, masih sombong aja, apalagi sugih sakulah. Hanyar sugih tanggung, sombong sudah. Lawan urang aja kita lain dah. Di mana buktinya nah? Anak sombongnya belum lagi mangatam bani. Banih itu hanyar muncul aja. Di otak ni pikiran apa? Nukar kendaraan, jar. Mengganti HP, nukar sepatu, selawar merek anu. Belum mengatam lagi. Kita tuh. Apalagi jakanya sugih. Ada mendatangi. Mendatangi ini beristilah handak mengaji sugih. Ini kada kabar, mendatangi pas aku di masjid, mendatangi handak sugih urangnya anum. Aku ni ruai ja maantarakan kamanakanku ni nah. Berapa? Kamanakannya umur 24 tahun. Kenapa? Kada jar buang-buangan hintalu sebigi ja aku. Ham hatiku hintalu nang mana nang dibuang ya lah. Nang dibuang. Biar aja inya nang anum ni menanggungnya jar. Jadi handak mangajiakannya handak sugih. Kenapa garang mang? Maka nang kamanakan. Kada inya nang anum ni biar aja. Jadi naga kah, jadi buntat, jadi hintalu kah, jadi belungka kah, ya lah. Biar aja situ buang-buangan aku ni. Jadi mun inya ni sugih takana jua kami keluarga, tujuan pian apa? Supaya kami jangan dijajak urang. Nyaman tahu urang rancak nang bepande-pande ni. Ini kenyataan. Sampai ini kada sing datangan lagi pang. Urang berdua bakamanakan datang, handak sugih. Jar hati, dasar bungul pada haduk nang berdua bakamanakan ini. Kada melihat ka ulun kaya ini jua. Ayo, handak sugih, baistilah mendatangi. Nah, mendatangi ka sini, rupanya kada dapat, mencari ke masjid, handak sugih. Jadi kisahnya biar aja kemanakan jadi hantu, jadi naga, kah jadi tadung, kada apa. Jadi mun sugih kisahnya ini, inya menolongi keluarga. Inya ilmunya kadada. Sampai betakun macam-macam. Sudah dinasihati ini, ini kayaknya suruh aja bulik. Ya alhamdulillah ada urang sini, kaya itu nah. Lah. Kita dilarang meminta kekayaan karena kita takutan. Allah Ta'ala tuh tahu sebujur keperluan kita tuh nah. Nang bujur itu kita meminta, ya Allah, barilah ulun di kalau ulun parlu. Nah, parlu gasan kebaikan. Itu nang iya berdoa. Adab lah. Ini adab nih. Maka bila kada memegang adab, kada baadat nih. Lah, kada baadat nih. Nang kedua kita dilarang apa? Dilarang meminta kedudukan. Dilarang meminta kadudukan atau pangkat. Ya lah. Jadi mun handak meminta kedudukan, ulah surang aja gin kursi lah. Kada usah minta lawan Allah Ta'ala kursinya, ulah surang aja. Kalau ai kursinya habis, bawa surang. Paham lah? Kita dilarang, ya Allah, naikakan ja pangkat ulun tahun ini lah. Pangkat apa jar Allah Ta'ala? Kada aja samalam bahuma lima burungan, wahini tujuh burungan, ya Allah. Minta pangkat. Ui, Nabi Sulaiman itu ditawari Allah, tahulah. Nabi Sulaiman itu ditawarakan Allah Ta'ala tiga buting. Ilmu, pangkat atau kerajaan, sugih. Nabi Sulaiman memilih apa? Sugih kah? Kada. Pangkat kah? Kada. Apa dipilih Nabi Sulaiman? Ilmu. Akhirnya apa? Dengan memilih ilmu, sugih. Yalah. Bepangkat kada tanggung jadi raja. Memintalah Nabi Sulaiman. Kada. Karena ilmu, ilmu tu sudah dikisahkan. Beilmu tu kada mungkin meleset lagi dah. Dan Allah kada mungkin menitipakan sesuatu tu kada lawan urang nang kada ilmunya. Dan ilmu itu adalah sifatnya Allah Ta'ala. Jadi apa, mendekatkan diri, sesuatu mendekatkan diri lawan Allah, ilmu. Karena ilmu bagian sifat daripada Allah. Kita dilarang minta kedudukan, berdoa, ya Allah, ulun meminta ya Allah ai nah. Meminta, lulusakan aja anak aku tu nah. Jangan. Makanya kalau kita sudah adab lah, kita mendatangi orang-orang alim. Orang alimnya kada apa-apa. Cuma kita nang kada beadab. Ini ada ja nang datang minta banyu guru aja lah, gasan mandi. Gasan apa jar aku nyambatnya, gasan apa? Mudahan ja inya ni ja harum jua ngaran kita di kampung ni. Bahapa garang jaku? Inya ni umpat ja seleksi benyanyi, bungulnya aja dalam hati. Masuk aku kada kuduakan. Mudahan ja aku kalah pikarasnya ku ambili. Alhamdulillah. Mapa menduakan nintu? Nah, karena kita tahu ilmunya disampaikan guru. Jangan mun pacangan nang kada bagus. Limbah itu apa? Nang demikian itu kada boleh atau kada beadab. Sudah kada boleh, kada boleh karena kada beadab jar ulama. Kada beadab lawan siapa? Lawan Allah, kada tanggung lagi. Kada beadab lawan Allah, kaya apa lagi? Bukan kada beadab lawan siapa-siapa lagi nih. Kada beadab lawan Allah. Namun, jika kita handak meminta nang demikian, maka kita harus mengiktikadkan dalam hati kita atau mengaitkan dengan kata, "Jika itu baik bagiku, tadi sudah kusampaikan." Ya lah. Seperti, "Ya Allah, bila aku kadudukan, bila itu baik gasanku." Sudah jelas lah. Karena tadi aku menafsirakan tu dalam kitab lain. Jadi kusampaiakan ini dalam kitab nang lain. Nya ujar guru, kitab tu sebuting aja gin sama aja, bukan sama, nang kaya itu jua pemacahannya aja. Nah, atau bisa juga kita meminta dengan permintaan seperti, "Ya Allah, berilah aku kekayaan nang mendatangkan kebaikan bagiku." Bisa aja, "Ya Allah, sugihakan ulun, amun ulun sugih, ya Allah, amun ulun kawa jua menggawi, ulun membantu ini, menyumbang ini, ini. Bilanya kada, ya Allah, jangan, daripada ulun jadi penyakit aja." Kaitu urang. Nah, sebagaimana pernah dijelaskan dahulu mengenai meminta atau berdoa kepada Allah, bersabda Rasulullah, "Idza sa'alta fas'alillaha wa idza sta'anta fasta'in billah." Bila engkau meminta, mintalah kepada Aku, ya Allah, dan apabila engkau minta tolong, mintalah pertolongan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bujur aja itu. Lah, itu adab badoa di dalam kitab ini ada berapa hal nang kada boleh. Hanya nang itu di kitab inilah, dalam kitab lain pun ada. Itu adab kita kepada Allah, cara badoa. Kada kita ni ranjah berait. Bila sedikit-dikit minta lawan Allah, jadinya wadah Allah tu wadah mengadu jadilah. Kada kawa behira aja mengadu Allah Ta'ala jua. Nah, berarti surang salahnya napa? Sebab 3 hari makan katapi aja gawian. Surang banyak kada kawa behira mengadu, "Ya Allah, kenapa ulun kada kawa behira aja ya?" Ujar ka dokter. Nah, nyamannya. Jelaslah adab. Adab lah. Imbah itu hukum minta kepada selain Allah pulang, apa hukumnya? Insya Allah mudahan kita panjang umur, sehat, lah, dikabulakan oleh Allah. Kita sambung minggu akan datang. Mudah-mudahan selalu dalam bimbingan Allah dan pertolongan Allah dan ridha daripada Allah dan syafaat Rasulullah. Minggu akan datang kita sambung hukum minta kepada selain kepada Allah. Tadi jelasakan dah. Mun kita berdoa tuh kok selain kepada Allah, apa hukumnya? Syirik sebujurnya. Mensyirikakan tahulah. Makanya Allah Ta'ala tuh sangit. Itu ja dulu lah. Minta maaf, minta rela, minta ridho dunia akhirat. Mudahan jadi ilmu nang bermanfaat gasan kita sama-sama. Barakat guru-guru kita nang sampai kena kepada syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu ja akhirnya, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.